Ei, khulumbaikha, ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel Takhuk tei Bukhuk. Tini norokni thani belai khe nangkukmani kokno tubui phaikha. Takhuk tei Bukhuk, norok puilani simi paithak jora skip khaiyawi o video no nainani bagwi chaitokdi. Tamo khai tinini khobor belai kheno uansukjaknai kok tei uanamasingcha kok. Chini Tripura ni Tiprasa lukurok bisingni kokrok saimaya politics ni games rok. Tabuk kendro o hai BJP sorkar rok sorkar khamani, abo o sorkar 4 mas, 5 mas jora de tikna tikiya, abo kunu guarantee kwrwi Takhuk tei Bukhuk. Nitish Kumar bai nini Chandra Babu Naidu borok ni bukhani mote pot maya wngwi ba borok ni mantai santai rok maya wngwi borok haino hai ongkhornani nai tongo. Jemon chini Tripura o Bubagra, chini agreement accord, land rok, culture, kwbangma politics, kwbangma abo haino twiwi Bubagra bo char pasta pot no twi agreement khaimani Bubagra bo kagwi mano. Obo hai koktwma bisingni kok Takhuk tei Bukhuk. Oboni bagwino doti pat pat o 4 mas ni bisingwino chini Tiprasa rok thansa khaiwi norok je mansak, je khai mansak Tiprasa ni hamkrai ni bagwi khaina rwdi. Tabuk char char pach pach jona jonni Tiprasa montri tong tongo already. Tipra Motha ni dui jon tongo, tei IPFT ni khoroksa, tei BJP ni dui jona tong tongo. Total pach jona minister tong tongo chini Tripura ha o tabuk. Abono kuno oro bini party ni, bini party ni hinwi rogo chwng khaklaiyawi chini Tiprasa rok doti phat phat je o forest land rogo kwbangma jaga seklai tongmani obo hai rokno jaga rokno phat phat bagdi. Bolong montri bo chini yagono tabuk forest land rok nini kwbangma Tiprasa ni pod rok chini Tiprasa ni yago mangsi. Haikhe aboni bagwino phat phat chini Tiprasa si jotto odhikar montri rok manwi tong hwnkhe o jora ono jotono phat phat khlaiwi narwkmani chanai. Hwnkhe tamo wngwi thangnai poribotre 4-5 mas ni pore kunu guarantee kwrwi Takhuk tei Bukhuk. Aboni bagwino norokno bisingni kokrok sawi ma rwo. Chwng oro khaklainani hinwi kwrwi, chwng kebono naislenani hinwi kwrwi, kaisa kwnwi hamya wngwi mano Takhuk tei Bukhuk. Obsuk bai chwng kha thwinani kok kwrwi. Kaisa kwnwi bo jesa phano sai tongra tho. Borokni kok bai oliya, tamo khe chini Tiprasa ni bagwi norok je mansak khaijak ti, tabuk Sombolal Chakma, bini Chakma rokno kwbangma jaga huk ri tongo. Obo haino kwbangma Gondasora, Talsora, Korbuk, Jotonbari, Silasori, Risamuk, obo hai kwbangma jagani Tiprasa rok, nini jaga huk kwrwi rok, kwbangma kwrwi rok. O no forest land o jaga rok, bumung rok khlaiwi patta rok riwi. Doti phat phat je bolong montri hinwi tongjaknai rok, Takhuk tei Bukhuk norokno ang jor khai sao norok. Kisa nukjak phaidi, press meet khai saklai phaijadi, norok phaidi, Tiprasa ni bagwi samung khaidi, siring siring ta tongdi. Kwbangma media rogo kok sungjagwi tongo, kwbangma borok rok bai kok sungjagwi tongo. Tamo khai chini ADC ni montri rok biyang thangkha, ADC hapang rok biyang thangkha, chini ADC ni EM rok biyang thangbaikha, MDC rok biyang thangbaikha, oborok twi kaisa man khorang tisanai kwrwi, je jaga thai sekjagwi tongmani forest land nai kwrwi, chini Tiprasa mannani sannani thangkha chini Tiprasa no reject wng tongmani, aboni bagwi norok bwskango agugwi phainani bagwi saitokdi, obo belai khe nangkukmani secret kok, satokya kok rokno tini norok thani ang phang phang khai video ni bisingtwi sawi kwlai rijika Takhuk tei Bukhuk norok. Please obo belai khe nangkukwi tongmani norok jotono no obono share khaidi o video no. Belai khe nangkukmani obo norok kok kok salaidi. O kok rokno norok bwskango salaidi, aukna khlaidi, share khaidi ani video no. Chwng sai manna nango chini dophani bagwi se samung khaio montri, leader, je kunu MDC, MLA rok bwchanai hinkai. Norok tini tamni bagwi siring siring. Sudu seat ni bagwi, rang ni bagwi obo hai nichoi kok phainai. Takhuk tei Bukhuk, oboni bagwi norok bo phaidi, bwskango aukdi, haikhe 5 bosor ni pore tamo wngnai norok nije no sai mannai. Bisingni kok rokno norok no sai khna rwo. Tipra Motha o koyek jona hamya wngwi mano. Koyekta contractor rokno bada khaio, samung khaitani rogo, ulo gari rok, nok rogo pai rijak khai, gari rok pai rijak khai, buhuk muthupjagwi thango, o lama rok hamya wngwi thango. Itcholi no pitch rok rimani, thang thangwi naio, naimani pore khai abo je mote soiling rok ba pitch rimani rok hamya. Abo gari rok pai rijak khai ba rang rok brung brung lakh lakh rang dai rijak khai siring siring thangbaio, obo hai tangdi. Chini dophani samung khaitani, chini hasugo, chini ADC area Tiprasani samung khaitani norok jotto agugwi phaidi, phan ridi, logi ridi. Ang kebono bwskango bumung kai sanani muchungya, chini Tiprasani bisingwino tongo, koyek jona dalali khai tongo, obo hai dalali bondo khaidi. Kintu ang suruat khaio, tabuk kisa kisa khaiwi ang hakai ani thani kwbangma evidence tongo, evidence soho norokni bagwi ang pura data soho norokno tikhlaiwi phunuknai. Takhuk tei Bukhuk, haikhe ang video no bisi lok riya, chini Tiprasa rok kwbangma thai maya, Talsora rokni, nini Gondasora rok, obo hai rok, obo hai borok rok, koyek jona borok government sorkar rokno koimani video kisa clipping naiyano chwng. Tei hakchal hakchal borok nini kulum kwsa borok phaikha hinkhe ba lama o na dead wng thango. Aboni bagwino je jaga subida, a jaga o no chwng jaga nahanani chwng baun wngkha. Chwng bwswkhe tei tongsinai ba, chwng tongmani tongte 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 chwng sojjo khaibo, chwng sojjo khaibiliya. Aboni bagwi chini oro chwng sudu o local ni borok simiya, chwng Thalsorani, Manipurni, tei bibhinno jagani chini 49 constitution ni under o simiya, 48 ni tongo, tarpore nini kwbang kwbangma ni jagani tongo, oro phaiya koboi. Tamoni hin phaikha hinba ekta matro reason, sudu Chini tabuk aro communal, ang tabuk communal kok bo sana thangya. Jodi communal jodi kok sana thangkha hinkhe tabuk o jaga bibad nang phainai Chakma, Tiprasa, Wansa, tabuk Reang ni thalainai. Bonkumari o norokno media ni through tei ang sana muchungo, norok kisa jachai khe thangnai di. Sudu a jaga o Kokborok sanai simi da tong, Reang kok sanai simi da tong, bo simi tong. Tei je ang jeta list rimani, a list ni onusare norok kisa media rokno ang request khainai, kisa norok kisa jachai khainai mai khai chanai. O, abo tabuk bo thaio ba bo jaga o am hai khe je norok jaga nalai tongmani? Tabuk oro wngkha mo SDM ni gana o, tarpore SDM bai Govt Degree College ni kwnwi kwcharo. Longtrai Valley. Longtrai Valley 49 constituency ni under o. Hinkhe norokno je, norok je jaga namani o jaga no norokno rijak ya khe norokni bwskangni step rok bahai tamo tongnai? Chwng bwskangni step chwng kwbangma borokno twi yagwi chwng oro o chwng lama oborot khainai. Tarpore hinkhe na abo jodi o mani ya hinkhe chwng bawo nwngnai je chini kwrwi borok rokno thangwi yakowi chini proshashan tongo, tarpore administrative tongo, tarpore hinkhe no chini minister tongo, tarpore hinkhe no o jaga chini local MLA tongo, MDC tongo, chwng borokno chwng direct borokno jonogonni bwskango borok phai kokma sapainai je borok khoroksa jaga kwrwi tongmano tamo solution wngnai, abono chwng swngnai, chwng jonogon hisabe chwng ma swngnai borokno. Longtrai Valley SDM habanokni bwkhak twi le tamo kunu ta saklaijak kha, tabuk norokno rijaknai ba rijak ya rok, amhai de kunu Ano tini phungo SDM call khai saka, tini to a jaga o sombhob ya kok salainani, karon miyani sili phano borok bangkha hinwi, karon tini bai 2 din choli tongo, tini borok karon spreading thango kok, aboni bagwino borok kwbangma jagani phaijak, tini to salai maya khwna phungo 48 bai 49 ni MLA tongnai, tarpore 48 ni MDC, tarpore 49 MDC tongwi yakubui norokno kok sarinai hinwi yakubui direct SDM kok rio. Aboni pore hinkhe tini teisa nuhuno thaisingo phaidi kok salainai manwi maktham, chwng omtwi khe simi tongwi yakui tang khainai rules kaisa tongo, a rules no chwng kisa ma nailainai. Norok chaya gari naidi tei ani video no je mansak share khaidi tei subscribe khaidi, jottono no hamjakdi, hamjagwi no tongdi tei logiri tongdi. Aswk baino jottono no khulumbaikha.